tout le monde. اليوم غنديرو واحد l'exercice نشوفو كيفاش نخدمو les paramètres estimés de la régression linéaire simple كيما درت في la vidéo précédente اللي شفنا فيها كيفاش ندير l'estimation par la méthode du moindre carré ordinaire. اليوم نشوفو واحد l'application. Donc l'exercice ديالنا نقراو نشوفو les questions les faits. Donc on envisage d'étudier l'effet des charges sur la capacité d'endettement des entreprises à effet. On a prélevé un échantillon aléatoire de 4 entreprises à partir d'une population d'entreprises. Donc il y a plusieurs entreprises, bzaf des entreprises. Je vais nommer l'échantillon de la population liée les entreprises. Je vais nommer l'échantillon des entreprises de taille inconnue. Donc on a la population la taille d'elle inconnue. On suppose que la relation les deux variables est linéaire. Donc on a la relation étudier la relation entre y et x. Je vois stochastique ou la déterministe. D'accord? Bon. Donc la relation entre y et x est-il déterministe ou stochastique? L'exercice d'IN, je ne fais. On suppose que la relation est linéaire. Donc, la relation entre les charges, l'effet des charges et la capacité d'endettement des entreprises est une relation linéaire. D'accord? Donc, c'est AX plus B. D'accord? Donc, on dit 4 entreprises. Donc, I égale 4 entreprises. Donc, puisque Y et X ils sont observés 4 fois, donc qu'est-ce qu'on a dit? La relation linéaire entre les charges et l'endettement. Je connais dit donc on a dit 4 entreprises, on a dit 4 observations. Donc cette العلاقة هذه واش déterministe ou bien stochastique. باش نعرفها déterministe ما خصوش يكون عندي واحد الريزيدو. دونك كيفاش الا درت هنا ايغال خصها تكون عندي هذه كامله كتساوي y. دونك الا عطيت سيبوزيت باغ اكزومبل ا عطيتها 2 و ب عطيتها 1 نجي نعوض هنايا y ايغال 5 هي 5 كتساوي اش عطيت ا هي 2 دونك 2 فوا 2 اللي هي x هي 4 بلس 1 هي 5 ولكن الا ديك 2 x بلس 1 الا جيت عوضتها في هذه ما غنلقاش هي 6. دونك شنو quelle que soit la valeur de a et b si on fait la somme pour tout i de ax et i plus b, on ne peut jamais tomber sur la valeur exacte de y observée. Donc, qui me brait qu'on a ou b naya, il a out naya a ou b ou x, اللي هي هذه عمر نلقى هذه valeur exacte. Donc, ضروري تكون واحد يا زايده يا ناقصه. دونك هذوك هما يتسموا لي ريزيدو. دونك ملي كتكون عندي يكونوا عندي لي ريزيدو تنقول que la relation مالا est stochastique et non pas déterministe. Donc, la question l'oula ديالنا هي le type de la relation ما بين x et y. Deuxième question, écrire le modèle de spécification de ces situations. هادشي كامل كنت درتو في لا فيديو الاولى اللي حطيت راه درتها بلاي ليست في لي فيديو د ليكونوميتري. داكور عندي l'exercice ديالي هو هذا. عندي lorsque la relation linéaire entre x et y est stochastique, la relation اللي شفت دابا في الكيسيون الاولى هادي راه stochastique. alors la spécification de modèle كيفاش كتكون هكا ديما في l'introduction à l'économétrie. le modèle stochastique عندي تيكون بحال هكا تيكون ax plus b plus واحد لي ريزيدو تيكون على شكل y i bêta 0 اللي هي la constante du modèle ديالي. هذا هو le modèle dans la population اللي هما لا بوبولاسيون انكوني اللي هما لي زونتربريز. دونك شنو هي y i شنو هي x i. داكور دونك عندي on envisage d'étudier l'effet des charges. Donc l'effet des charges sur la capacité d'endettement. Donc variable ديالي هذا هو الفاريابل ديالي exogène اللي تي explique ليا l'endogène. داكور la capacité ou l'endettement اللي هي y. donc هو الفاريابل ديالي مالو l'exogène. هذا هو les charges l'effet des charges على la capacité
d'endettement. Donc هذا هو l'exogène وهذا هو l'endogène. شنو هما لي ريزيدو؟ lorsque عندي لا relation stochastique donc ضروري خصهم يكونوا عندي واحد لي ريزيدو. هادو هما لي فاكتور d'autres facteurs qui expliquent l'endettement en dehors des charges. donc واحد لي فاكتور تي اكسبليكيو ليا l'endettement من غير لي شارج. d'accord d'autres facteurs اللي ما معروفينش. d'accord عندي estimer les paramètres du modèle par la méthode du moindre carré ordinaire. في لو كور في لا فيديو اللي درنا فيه لو كور شفنا كيفاش كنستيميو هاد لي بارامتر بيتا 0 و بيتا 1. دابا غادي نستيميوهم ولكن نحسبهم. دونك غنجي ونحط لا غولاسيون ديريكت، ما غاديش نجي نعرف منين جبتها حيت درتها في لا فيديو. راه انا تنعتبر كو اللي شاف هاد لا فيديو غادي يكون شاف هادي اللي قبلها يدوز لهادي. داكوغ دونك نبداو بيتا شابو 1. عندي بيتا شابو 1 شنو فيها؟ بيتا شابو 1 شفناها هي لا covariance de x y على la variance de x égal à quoi؟ هي la somme من 1 حتى ل 4. عندي 4 entreprises من 1 حتى ل 4. هذه هي n ديالي هي 4 l'échantillon هي xi moins x bar yi moins y bar على la somme de xi moins x bar le tout au carré. دونك هادو كاملين هاد لي فورمول كامله ديال بيتا 1 كتساوي لا كوفاريونس على لا فاريونس. راه هي هادي هي لا كوفاريونس على لا فاريونس سامبليفيت ب ان كنا درتها في لا فيديو ديال لو كور. دونك غنخدم انا بهادي، اي وحده بغيت نخدم بها راه كلشي بحال بحال. داكوغ باش غنجبد يعني نكالكولي اكس كاري نحسب انا هادي. داكوغ غندير نكالكولي اكس وي اي وغنكالكولي y i au carré باش نحسب لا موين ديالهم. داكوغ دابا انا جنحسب ليستيماتور بيتا شابو 1. حاجه غنحسب اكس بار نشوف شحال كتساوي. اكس بار شحال؟ ها هي اكس بار 20 sur 4 observations عندي لي زونتربريز 4 لي échantillon égal à 4 n égal à 4 donc هي 5 y 25 ها هي 25 sur 4 6,65. دابا بيتا 1 عندي اكس بار عندي y بار عندي اكس بار او كاري اللي هي 5 fois 5 عندي اكس اي او كاري اللي هي هادي عندي اكس اي فوا y اي هي هادي تنجي تنعوض عندي لا صوم دو اكس اي اي اللي هي هادي 128 ها هي موان ان اللي هي 4 فوا 5 اللي هي x bar y bar اللي هي 6,65. داكوغ sur la somme de x au carré اللي هي هادي 20 120 moins 4 fois 5 au carré اللي هي هادي. داكوغ 4 fois 5 donc bêta chapeau 1 égale à 0,15. داكوغ دونك إلا رجعت للموديل ديالي كنقول كو وقت إلا طلعت إكس إلا طلعوا لي شارج بواحد يونيتي راه لونديتمون كتطلع ب 0,15. ديجا درت هاد ليكسبليكاسيون هاد لي زانتربريتاسيون درتهم. دابا بيتا شابو 0 كونسيرنون بيتا شابو 0 عندي هادي هي بيتا شابو ديالي عندي لا فورمول ديالها ديجا خرجناها هي y بار موان بيتا شابو 1. علاش تنسبق تنكالكولي ديما بيتا شابو 1 عاد بيتا شابو 0؟ عمرني غنسبق بيتا شابو 0 حيت ما عمرني نعرف بيتا شابو 1 تنحسبها هي الاولى عاد نحسب بيتا شابو 0. داكوغ دونك غادي تنعوض y بار هي عندي بيتا شابو 1 هي عندي و x بار هي عندي. هنا خرجت لي زيستيماتور اللي هما لي زيستيماتور ponctuels de bêta 1 et bêta 0 dans la population. D'accord. في la vidéo suivante غادي نشوفو l'estimateur la qualité de هاد les estimateurs هاد لي deux estimateurs حيتاش انا ملي تنشوف واحد l'estimateur في l'échantillon ملي تنشوف واحد l'estimateur ما تنجوجيش ما تنحكموش على لا فالور ديال l'estimateur مي على هاد لا فالور ما تنحكموش عليها. واش انا تنقول دابا واش هاد بيتا شابو 1 هاد 0,15 واش بروش للبيتا 1 باش غنعرف انا ما نقدرش نعرف. ولكن قبل ما تنحسب لا هادي اش ندير تنمشي نشوف لا كاليتي دو ليستيماتور الا تحققوا فيه واحد الشروط تنقول هاد ليستيماتور اي افيكاس. دونك راه اي فالور عطاني كتكون بروش لا بوبولاسيون.
D'accord? C'est bien. Donc, 104. On dit écrire le modèle estimé. On a bêta 1, خرجناه. Bêta 0, خرجناه. Donc, le modèle estimé ديالي تنعوض. هذا هو le modèle estimé ديالي. Le modèle estimé déjà درتو. Donc, le modèle في la population باش ندير chapeau. Le modèle estimé ديالي هو هذا. Donc, غنعوض bêta chapeau 1 و bêta chapeau 0 و غنخلي هذا هو l'écriture du modèle estimé. Question 5. Calculer les moyennes conditionnelles estimées sur cet échantillon ou bien les valeurs ajustées du modèle. Les valeurs ajustées du modèle, la spécification du modèle, l'écriture du modèle estimé. Qu'est-ce que tu as dit bêta chapeau 1. هي كنعوضها هي دي بيتا شابو ديالي كنعوضها لي شونتيون عندي من 1 حتى ل 4 هي هادي من 1 حتى ل 4 داكوغ عندي بيتا 0 كما كتغيرش كتبقى بيتا 0 فيهم كاملين بيتا 1 فيهم كاملين دونك دابا اكس اي هي هادي فين هي اكس اي هي هادي هي اكس اي 2 4 6 8 هي هادي 2 4 6 8 صافي واش نعوض باش ندير ايغال هادي هي ايغريك شابو 1 بالنسبه للونتربريز 1 وهادي 2 بالنسبه لهادي etc. D'accord? Calculer les résidus d'estimation. بالنسبة في الكور شنو قلنا؟ les résidus شنو هما؟ résidus هو l'écart entre هاد y اللي في la population entre le modèle dans la population et le modèle dans l'échantillon. donc داكشي علاش عندي y chapeau i هي اش؟ هي y moins y chapeau i. donc le modèle في la population moins في l'échantillon. انا ديجا عندي هذا حسبتو هذا حتى هو عندي اللي هو هذا. داكوغ دابا تنجي نعوض عندي y عندي الريزيدو 1 تنعوض y1 اللي هي هادي 5 موان y chapeau 1 اللي حسبتها قبل في الكيستيون بريسيدونت صافي واش نبقى نعوض. دوزيامون الثانيه هي 6 هي 6 و 6,10 اللي لقيناها في الموديل دون ليشانتيون في الكيستيون بريسيدونت. واش نكمل واش نعوض دابا تيبقى لي غير نعوض. داكور calculer la variance des résidus de la régression de la population. دابا نحسب la variance des résidus. La variance du x, rappel, هي la somme de xi moins x bar au carré sur i. La variance de x هي la somme de xi moins x bar le tout au carré sur n. D'accord? Donc, la variance des résidus, la même chose. La variance des résidus estimés, il y a la somme des résidus i moins résidus bar le tout au carré sur n. Et on a par hypothèse la valeur moyenne des résidus ديما كتساوي 0. غندير من بعد ندير مور هاد لا فيديو غندير واحد لا فيديو فيها لي بروبريتي و لي زيبوتيز غنشرحوا كل حاجه بوحدها. داكوغ دونك نجي نعوض هادي عندي 0 دونك كتبقى لي تبقى لي لي ريزيدو i au carré. donc هي la variance des résidus i il y a la somme du résidu i au carré, estimé bien sûr, sur n, il y a 10, quoi, 30. إلا جيت إلا جمعت هادو غنلقاك إلا جمعت هادو درت لهم لو كاري غادي يعطيني هي 10,30. عطيني هي 10,30. d'accord sur 4 il y a 2,575. donc هاد l'exercice جمع لي كاع داكشي اللي شفنا l'estimation par la méthode du moindre carré ordinaire درنا كيفاش نخرجوا les estimateurs ديالنا dans l'échantillon. من بعد دابا غنشوفوا les propriétés ou les hypothèses après غنشوفوا l'estimateur non biais وغادي ندخلوا l'intervalle de confiance et les tests des hypothèses.